Sob manu logot happy Easter greetings janai di ase. Aji iman bhal din, Easter Sunday, Isor mori kena jia uthia din. Ki karne morise koile jodi, tar amar pap karne mora aru pap pra jiti kena etu tar jia uthia din. Etu iman khushi din ekta ase. Aru not only for the Christians, kintu sob manu karne aji din tu hoile bimar, dukh, kosto alag alag aru moribole nishina thaka khan, hope nathaka khan karne bi hope dia laga din ekta ase. Etu karne sob manu pra etu biswas kurina, etu Isor ke mani lobo, Isor ke biswas rakhibi koina etu bi janai di ase. Aji enika din bhal ekta te aru special guest ekta amar aji logot ani kena etu dikhabo mon ase, huni dibo mon ase. Etu, she is none other than, etu amar baba, late Reverend Lano Longchar maiki ase, Mrs. Amanla Lano. Ama logot log kuribole dia karne bi Isor ke iman khushi aru dhanyabad janai di ase. Aru aji moi yate ahi kena taila ghor te, taila bahar te khara kurina ase. Tar logot etia sharing olop thakibo aru etu amar viewers khan sob pra tar koa laga etu huni kena ashirwad pabo koina moikhan etu laga time tu shuru kuribo. Sob manu pratna kurina etu huni bole etu bi janai di ase. Ama, happy Easter. Same to you. Bishi khushi ase de, apuni ke log kuribole dia karne. Isor pra moi bi baba logot aru apuni jon logot 10 saal Isor kam kurina IFT tar president hoi kena moi bi tar laga bishi bishi khushi aru ashirwad alag alag pai kena ahi thaka moi tu ketia bi pahoribo napare. Aru apuni jon ke moi enika jana jani hua tu Isor morom pra ase de. Etu karne aji bi baba thaka nishinai moi apuni ke log kura time te bhabi ase. Aru moi aji poila apuni logot khushi tu janai di ase. To aji tu hoile viewers khan sob ke apuni kinika thaki ase aru baba duijon kinika ahi kena thakishe, etu khan sob tu olop bishi nohoile bi janai dibo mon ase aru huni dibo mon ase. Etu karne poila moi hudibole mon thaka tu, baba apuni jon tu ketia log kurishe, kinika log kurishe aru kot te log kuri kena enika shadi hoina thakibole dishe, Isor pra etu janibo mon ase. Amar duijon tu hospital te, tar ama bi aru amar ama bi bimar time te log kurise. Aru tar duijon tu bisuna bi osor osor te thakise. Isor laga plan. Etu time te log kuri kena jana jani hoise. Oh, aiya, etu Isor laga plan ekta thakise koa tu ama, moi la mon te aha tu. Baba duijon shadi hoi kena atma di, mangso di, bimar hoi kena thaka khan, dukh kuri na thaka khan, modot kuribole laga ekta na? Enika hi Isor pra plan kurishe bola enika bhabi ase. Acha, tu hoile enika log kuri na, kiman saal di, ki saal di, ki mohina di, ki tarik di shadi hoishe na? Mor duita tu 1965 June 25 di shadi kurishe. Oh, acha. Acha, to enika shadi hoi kena to apuni jon logot Isor pra bacha khan bi ashirwad kuri dishe. Etu karne etia logi ni apuni jon ke dia laga bacha aru grandkids khan, nohoile great grandkids khan bishi thakibo. Apuni etu khan bi koi dibo na ki? Etu five children ase mor duita, panchta bacha na. Aru duita lora, tinta swali. Etu khan sob tu shadi kurise. Aru grandchildren tu 14 ase. 15 thakise, ekjon morise. Aru etia 14, aru grandchildren tu duijon ase. Oh. Sob milai kena 16. Sob milai kena 16 hoise. Aru etia ama aru baba logot ashirwad kuri dia laga bacha panchta bitor te, etia amar sob bi jani thaka Reverend Ponan Longchar, tar amar Mokokchung Town Baptist Arobo te senior pastor kuri ase. Baba chari kena jaile bi, baba para chari kena jai laga kam sob tar kuri kena ahi ase. To etia oti Reverend Ponan tar etia pastor kuri ase. Aru etu logot apuni la grandchildren khan bitor te bi kunuba Isor serve kuribo karne theology pura khan bi ase na nai ama? Oi, ase, to tai khan tinjon ase. Arnlong aro Leah. Tai tu le Japan te ase etia. Oh, acha, acha. Aro Gentila, etu Achila laga swali. Achila bi theology porise. Hoi, hoi. To amar bacha bhitor te duijon theology porise. Aro etia grandchildren logote tinjon, tinjon olaise. Aiya, iman bhal ase. Baba para chari kena jale bi amar Isor kam kuribole laga bacha aru grandkids khan para bi enika mon di kena Isor kam kura aha aru eta laga etu study kura etu khan sob karne bishi ashirbad dangor ase. Aru etia apuni jun shadi hoi kena ama baba duijon alag alag ministry kuri kena ahi thakibo. Moi tar IFT president hoi kena time te tai Isor loi jaise, kintu etu noha ke te bi alag alag ministry kunuba te tu involve kuri thakibo, etu bi janibo mon ase. Shadi kura pasot te 1 saal thaki kena to tai ABAM pura youth worker etu pachise, aro etu kam kuri thaka time te aro Baptist English School, etu bi ABAM laga school, etu tate administrator kam kuribole jabole dise, tate thakise. Aro etu school te kuri thaka time te tai aro further study jaise, to Australia te 1 year to tai study to loise aro ahise. 1972 te etu Christian ministries khan aro pastor kunuba ahi kena amar school te, Baptist English School te ekdam prayer fasting loi kena tai khan sob tu Isor kam kuribole full time ministry to kuribole kiba kurise. To etu promise kuri kena etu etia kuri thaka tu bi to Christian ministry hi ase, administrator tu bi. Kintu aru etu pura aru bishi dangor kam kuribole tai khan sob to promise kurise. Aru etu pasot te to IAF, agote hoile NAF thakise, to Ungma te start kurise. Tetia tai bi NAF te full time kuribo karone, etu aru school tu chari kena aru ministry tu kuri thakise. Hoi, hoi, hoi. Tar IAF president hoi kena thaka time te moi bi Isor morom pra IAF te join kuri kena koi aha nishina, papa logot 10 saal enika Isor laga kam te tai laga bishi bishi birai aro alag alag jaga te alag alag manu ke log kuribole dia. Etu sob tu moi karne bi Isor pra dia ashirbad alag ta ase koina moi tu kobo pari ase. Aro etia baba duijon shadi hoi kena enika kam kuri kena aha laga saal tu kiman hobo na ama? 50 years ministry te thakise. Acha. Moi duijon shadi kuri kena. First year tu he etu Isor laga kam tu kura nai. Mane full time kura nai. Acha, hoi, hoi, hoi. Aru tu full time kura tu hoile ministry te 50 years hoise. Oh, aro apuni jun shadi hoi kena kiman saal hua time te tar ki saal te morise na ama? Tai moi duijon shadi hoi kena 51 years te tai morise. To 2016 June 20 te morise tai. Hoi, hoi. Acha, to baba pra enika chari kena, jai kena, apuni ekla thakile bi, baba duijon kuri kena aha laga, aro apuni jun laga memories bishi thakibo na, ama? Etu karne, apuni jun 51 years enika thaka aha tu, aro etu 50 years Isor kam kuri na aha time te, hoi, khushi din bi bishi thakibo, kintu eni mon dukh laga, nohoile mon afsos kura laga situation bi alag alag log kuri thakibo na. Etu karne bishi thakibo, kintu olop apuni pra etu time te tu enika thakishe, enika laga pahoribole napara laga kunuba memories ase na nai? Jibon te dukh kosto pua tu hoile bishi ase, kintu etu sob tu kobole time pura bi allow nokore, ami ekta he koi dibo. Amar husband tu time time te bishi bimar bimar hoi thakise. Aru etu time te amar logor khua lua aru poisa bi eman thaka nai, bishi dukh te thakise. Ek din tu amar swali maju te middle wala tu Esther, tai pura papa osor te ghumai thaka jaga te jai kena, "Papa, ami tumar karone prarthana kuri dibo de," koise. Aru etu parsu te tai prarthana kura tu, "Prabhu Jisu, amar papa tu bishi bimar, aru ama khan khabole bi eku nai, aru ami mangso bi khabole mon, tu papa tu bhal kuri dibi," koise. Aru etu pasu te next morning tu hoile amar husband tu olop bhal hoise. To kunu rokom tai bisuna pura ulai kena post office te jai sai ase. Kintu tate tai letters khan tu collect kuri kena tate saisile tar friend ekta pura take check ekta pathai kena thakise. Aru etu check te poisa tu bishi thakise. To bishi Isor ke dhanyabad di kena tai ghor te ghurai ahise. Aru etu pasu te amar swali pura prarthana kura nisina mangso khan tu kini dise, aru etu ekdom dangor blessing hoise. Etu hosa ke bishi dukh te thaka, kintu aru etu pasu te blessing etu Jisu pura dia ase. Oi, suna bi koa nishina jui te kiman juli etu nishina shining hola nishina dukh aha time te bi na, aru mon afsus hobole laga enika din aha time te bi Isor osor jai kena aru atma te hi agi bali aru upor bali uthai dia laga. Aru etu logot asol te khushi hoi, etu sorrows pra joy hobole dia laga tu alag kotha. Kintu eni asol te aru etu tu khushi alag ta ase de, etu tu iman ashirwad upor te bi ashirwad ase koina bi memories tu thakibo. Etu karne etu khan bitor te aru eni apuni ekta duita kobo na? Ashirwad tu bishi ahise. Tai prachar kuribole jabo. Eneka program tu lali mane kali jabo koile rat bhor tai bimar hoi thake. Etu time te ami take koise, "Mon dukh nokoribi. Isor pura bishi suli bole he ase. Etu Satan pura tumi jabole nedibo karne bimar hoi ase. Eni jaile tu eni bhal hobo. Eni kiba kuribi." Hobo aru tar kiba khan sob tu ami thik thak kuri dibo. Tai eni jaile mane rasta te aru bhal hoi jabo, aru to tai khushi pura rasta pura phone kuribo, ami to bhal hoi kena jai ase. Aru etu time te aru manu khan eni atma te bishi Isor phale aha to, etu laga khushi to tai to bishi dangor hoi kena ghor nopunchile bi tai phone pura eneka Isor pura kam kuri ase de kobo. Etu laga khushi tu aru bishi bhal. Aru amar ghor phale saile tu bacha khan bi kotha namana, tok sok dia ekjon bi hola nai. Kotha mani kena etu bi eni khushi tu bishi dangor hoise. Etu sob tu Isor pura kam kura he ase. To etu pura bi aru eni atma phale bi aru eni prithibi khua lua pura bi phale bi eman ashirwad tu ahi thakise, khushi tu eman bishi. Tai kunuba church te jai kena ahile manu khan pura dia kiba kibi tu gari tu borta loi ahibo. Aru etu pack kuri kena neighbor khan ke nohole family members khan ke dibole etu he dangor kam hoise. Etu pura eman ashirwad tu Isor pura di na ki etu he bhabi kena etu khan sob tu ami Isor ke thanks dibo. Manu khan mon eman khushi pura di ase. Tar khan sob tu ashirwad dibi de, eneka prarthana kuribo aru pack kuribo, eneka ashirwad tu bishi pai thakise. Hoi. Hosa ase ba, ama apuni para koa tu thik ase koina moi bi mani ase. Ketiaba baba gao thik nai kobo, aji jabo nishina, nohoile kali jabo, eneka time te moi bi mon dukh thaki na. To ketiaba to moi bi ghor tak ahi kena, etu amar tinjon pratna kura moi yat ahi ase. Aro jabole naparibo na ki koina morning te bi uthi kena tar phone kuri thake moi bi na. Sister, baba to jabo naparibo na, apuni khan hi jabi koina. Ji hoile bi jabo de, baba apuni nathaki na to moi khan najabo de koina moi thaki aha etu yat ahi ase. Kintu apuni para pratna kuri na, baba para etu ghor para ulabo, aro etu laga takat te iman dur, dur, dur rasta te bi 2 din, 3 din rasta nishina na, aro ketiaba to gari te hoile bi 15 hours nishina tak boha moi yat ahi ase de, baba logot bira time te, Nagaland bitor te hoile bi. Hoile bi apuni para pratna kuri na, etu laga takat te tar bira to moi yat ahi ase. Aro etu sob to Isor laga morom para enika moi para bi experience apuni jun laga khushi te moi bi samil kuribole dia. Etu sob to moi Isor ke dhanyabad di ase. Aro etia eni baba nathakile bi apuni ekla baba para 2016 June 20 te chari kena jaile bi etia tak moi jun log kuribole dia to Isor para apuni logot lead kurina aha, guide kurina aha para hi ase. Etu karne baba para chari kena apuni ekla aha time te experience aro alag alag na, ketiaba to afsos hobo, aro ketiaba to eni, aya, mota thakile jodi enika bhabia laga time bi thakibo. To enika aha time te apuni experience khan kunuba kobo na ki? Oh, etu to hoile bishi ase. Tai mori jua tu bi iman bimar bimar hoi kena thaka nohoi, kintu eni sudden, eni 2 din, 3 din bitor te mori jaise. Aro tai ki ki kobole mon thakise, etu bi nokoa time te hi tai tu jai jaise. Ama etu ekdum mon tu dukh pai thakise, kintu tar nathaka loneliness tu hoile bishi thakise. Kintu amar lora swali khan jama kuri kena kunuba family tu hoile 1 mahina bi amar logot te thakise. Kintu tar khan bi nijor nijor family thaka pora etu chari kena jabole time tu olai. Kintu amar logot ekjon swali, Khiamniungan swali ekta school puri thakise, tai pura ama ke nachari kena rati te bi amar bisna osor te tar mat tu etu lagabo aro amar osor te ghumai ase 1 saal pura. Etu pura amar rati te bi eku bhoi bi nai aro iman loneliness tu nathaki kena he thakise. Aro tu etu kiba kibi tai bhal pua jinis khan khabole kiba kibi khan tu dikhile ami eni suku pani ulai kena tai thakile tai kiman bhal pura khabo na enika bhabi, kintu etu sob tu aro taike dibole nohoi. Tai tu hoile mon te iman kiba kuri thakileo jai jaise. Etu time te amar mon tu bishi dukh hoi kena, kintu ai eku nohoi. Ami etu hi bhabi thakile tu nohobo. Bhabi kena etu sob tu Isor nam te eni chari bole thakise. Aro tar laga noksa tu saile etu time te bi ami eni suku pani tu ulai, etu pura ami eni je hoileo etu nasabo, etu hi bhabi kena he na, etu mon dukh tu iman kiba kuri bole monjur hua nai, to eni etu bi chari dise, enika he thakise ami. Aro etia tak to hoi, mon te hoile iman kiba hoi ase, kintu etu ami bi ek din to hoile etu prithibi to chari kena jabole ase. Sob manu enika he hobole ase, etia iman bishi bhabi kena nathakibo. Etu he hoi kena Isor nam te he tai ki bhal kam kurise, Isor laga kam kenika kurise, etu he Isor ke thanks di kena he thaki ase. Hosa ase ama, kintu Isor morom para etia tak tu, etu khan yat ahile bi, etu tita din hoi kena, khushi te he, etu amar etu Isor para bodli kuri di kena ahi ase. Etu karne, etia tak Isor para apuni etia jivan bhal rakhi dia karne bi Isor ke dhanyabad di ase. Aro, hoi, Isor naha tak amar Kiman tak thakibo, amar Isor ketia aibo najani. Kintu baba para chari kena jaile bi, apuni hoile bi, bacha khan hoile bi, Isor kam kuribo karne etu kusum pai kena etu kam kuri ase. Aru etia amar viewers khan ke bi apuni eni mon di thaka, mon di bhabi thaka, etu tu kobole mon ase koina moi notile bi, apuni para ki kobo mon ase, aji ni taikhan ke koi kena taikhan bi etu ashirwad pabo enia moi bhabi ase. Etu karne apuni etu khan bi kobole ase na nai? Ami believers ke kobole mon thaka toh, Jisu Kristo he Martha ke koa nisina, kune taike bisas kore, tai tu morileo jibon thakibo. Etu ama logot sob bi etu kotha tu nachari kena aru mon di kena bisas kuribo lage. Hoi, ama logot tu sob etu prithibi te ekdin nohole ekdin tu mori jabole ase. Kintu morileo norok te najai kena sorgo te jabor karone Bible te koa nisina etu kotha tu naharai kena ama logot sob tu thakile kiman bhal hobo. Etu ami apuna khan ke advice kuri ase. Bishi khushi ase ama, aji iman moi jun enika buhi kena kotha kobole pa. Aru yate amar juni nui kena viewers khan kiman juni etu sabo, hunibo, moi bhabi ase, ashirwad dangor pabo. Prarthana te hodai remember kuri bi kuri ase, aru bi kuribole apuna ke bi koi ase. Aya, bishi khushi ase ama. Thank you so much. God bless you. Thank you. Thank you.